Hola chicos, buenos días. Como cada mañana, vamos a empezar nuestra sesión con una oración. Vas a repetir después de mí. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Ángel de mi guarda, dulce compañía, no me desampares ni de noche ni de día. No me dejes solo, que me perdería, hasta que amanezca en los brazos de Jesús, José y María. Amén. El día de hoy vamos a trabajar el área de comunicación y vamos a identificar diversos sonidos del ambiente y de animales. Ahora presta mucha atención y descubramos cuál es este sonido. ¿Qué sonido será? A ver. Sí, muy bien. Es el caballo. Ahora escuchemos este sonido. ¿Qué animalito es? Sí, es una oveja. Muy bien. Ahora escuchemos este otro sonido. ¿Qué animalito será? Sí, es un chanchito. Muy bien. ¿Y este sonido de qué animalito será? ¿Qué animalito es? Sí, es un gallo. Muy bien. ¿Y este animalito cuál es? ¿Cuál es? Sí, es un pollito. Bravo. Ahora, escuchemos este sonido y descubramos de qué se trata. ¿Qué sonido es? Sí, el de un teléfono. Ahora, presta atención a este sonido. Es de un artefacto eléctrico que encontramos en la cocina. Ese sonido, ¿qué artefacto lo realiza? Sí, una licuadora. Ahora, escuchemos este otro sonido para poder identificarlo. ¿Sabes qué sonido es? Sí, el sonido del horno microondas. Muy bien. Ahora, escuchemos este otro sonido. ¿Qué sonido es? Sí, es el sonido que hacemos al cepillarnos los dientes. Ahora, presta mucha atención y escuchemos este otro sonido. ¿Sabes de qué es?
Volvamos a escucharlo. Sí, son gotas cayendo en un caño. Muy bien.